Semalam aku dah sini, orang. Sakit ya Allah, ya Allah. Eh, binimu nanti nak nengok kau bawa makanan. Kau nak dibawain makanan apo? Aku lah dak tahan juga tiap hari suntik makan obat lah. Lah iya, enggak. Nak bunuh-bunuh. Eh, binimu nak hari ni nak ke sini, nak nengok kau, kau nak dibawain apo? Buah.